To hello guys, welcome back. Aji to moi church te jai kena ase. Aji 1st January ase, 2026. To apni khan moi ke 2025 te iman support kura nimite na, sob ke thanks janai kena ase. Aru enekai 2026 te support kuri kena thakibi. Aru apni khan support kura nimite moi 2K subscriber pai kena ase. Aru subscriber barhi thakibo bhabi kena ase. Aru apni khan moi ke eneka support kuri kena thakibi. To etia to girja ghor te jabo. To apni khan sai thakibi guys. Chalo, chalte hai. To guys, etia church te pahunchi kena ase. Etu ase church. Salam ngaolan ngaolak jingne, hipak phao, yongpu jingne tu yong nang, tembeng bai yong, hüyangpoi Wangla kei. Wangla shujing woinyu, hipak mei phao jingne minyong phanang. I shipu, wala dingpu meinok, nyi woipa. Hüyange, tenyih, ütam-a, teman pe, wala dingpu meinok pe, Wangla min pe. Kahwang ngaolan yahpeilak, speaker pa. Hüyange, tüome. Shujeng ngohpu, jikon jiyonglan, pumeinok, hüyange. Hatüopa, üm ngohpu jiyonglan, hüyange, pastor langpa. Tüome jemtapu, üpa she nyikpulan, ünyu she nyikpulan, ünya she nyikpulan, je she nyikpulan, hayim liyimlan. Üshete, teningpu hatüopa, haja i, tama wok wangpeng. Wangpeng la salam ngaolan jiyok wongshong noksa me shingnamnang. Kahwang to yelakpe minyong phanang, yingoi wangpu, yokeshangpu wongshong noksa, hayim i-e sheko, jiyok ngohnang, tüophei jamshe, hatüo me hangshin, Monaiting pumeinok, naha lungmeilan, peipu yinpalan, hayim limlan phei. Temok üshei üyin ümei, jinla ngene tao jingne Kahwang te yelakpa minyong pha. Tenyihpu nyih-a, teman Monaiting pumeinok, hatüo me hangshin ngoi pei. Mongmeipu nyih ja no mengnang, hüyange temok phei jam ngohpu, üpa üyin iyo. Kahtoknyu me menyih, hatüo ke an me, ngasat pelisat pong me, i kahtoknyu me yan taipu jingne temok-o üshei naha lungmei-o hatüo ke, mongshangpu phei-o hatüo ke ngohpu tenyih toishao ngohnang. Tüokhei meyange lao ling to i ngaolak, mongmeipu salam ngaolan ngao kei she ipu jingne yong ngohnang. Hatüopa, wangla, teningpu hatüopa, tama wok wangpeng, teman üsheiye tenyih ngene taopu. Jongpu jinlalan, hayimlan te tao tao hei hunang. Nang kahtoknyu, lailam to nang nganglak. Kahwang te nange yoplak, tao lam nange epe tam ha she. Kahtoknyu tenyih-a, shao te weipupa, shao te yakempupa jin. Tüokhei, Monaiting pumeinok hayimlan, naoshe nealan hangshin lailam te taiwei. Numan-e sha, shao yatu shao me, mei ling tai kema. Ngai nyipu, hüm nyipu hipak me, yo ongpu, meipu, pumeinok ja ne ngailak. Tüokhei, jinlalan te, hatüo wangpeng la, salam ngaolan phei jamshe, kahtoknyu lailam te, kahtoknyu, toishao ümei te, ngangtüoh she, hatüo ngangnang, ngaonang, tüo, jilo te shaja, jilo te shaja, te jilo te shat kema jilo ponang, tüo she nang jilo te shat tüo she ye, nang jute me, lailam te nganglak, hüyange jute ümei te yange, kahtoknyu toishao te, hüyange, Kahwang te yoppu me, hatüo ke, te lam epe tam ha she, hatüo ke. Teningpu wangpeng-a, jinlalan-e, moimanpu wangpeng ja, Kahwang mo yahlak jingne numan-o, Kahwang te yoppu me hüyange, kahtoknyu toishao mo, shao te, taipu hayim ja ne mengkei she, tenyih hatüopa hipak üjinga phao jingne, mongmeipu ngaolan, hüyange nahalan te, hengpu ngaolan, hipak te, tejangpu jingne, hipak phao jingne, shüpshe te jingne, halan me ngao tem ngohnang. Pasu ko Konyak de. Wangpeng la men ma, rusi puri ling wan yo ha. Üshei halak jingne. To, oche bonai kena ase roti to. Aru puri ase etu. Puri to bonai kena ase oche to. Etu ase. Siwai ase etu. Youth, youth. Aru etu to Monaiting la Mabangsi ase. Monaiting Baptist Church la Mabangsi. Aru yate etu sabji ase, guys. Sabji tu ki ase najane. Etu dal ase to. Khoa pichete gom pabo. Aru yate tu puri tu bonai kena ase. Happy New Year. Ha, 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 todo, todo, ayo. 1st January nimite na, sob manu khan yate ahi kena ase, church te, aru To church la pora etu khana to di kena ase. Etu somba ase moi la. এতিয়াতো আমি পুৰি খাব। ইয়াতে ঢালি কিনে আছে। কুংনা। এইটো খাব এতিয়া। টেষ্টি আছে। এইটো টাইমে আছে দে। খাব কয়। Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! To guys, আজি তো ইমানেই আছে। Next vlog তে আপুনি khan sob ke log pabo. To Happy New Year, guys. আপুনি khan moi ke এনেকাই support কৰি না থাকিবি। To আজি তো ইমানেই আছে, guys. To bye bye, bye bye, bye bye.